Ac dwi'n nôl ochr gwely fi. Ac o'n episod dwytho o'n i'n neud y chest pack o. Wan, a nes i ddisgyn a brifo lot. So, wan dwi'n mynd i bildio o ladders ar efo. Wel bo fi actually'n gallu cael i fyny o ladder pack o. A dyn, so ladders o'na. Bron iawn yn neud o. Dwi'n fyny, a dyn dwi'n dweud redstone buckets a bob dim fanna. Fynt yn steel. So hwn fatha watchtower bach hefyd, fatha watchtower fi. O mo'n lot mwy uchel. Deliad. Dwi'n cawcho ynddo. Os gyda fi pumpkin, nag oes. So ni'n gallu gwisgo pumpkin. Na, dio ddim yn possible neu hynna. Mae'n possible gwisgo pumpkin, just ddim possible neud ladder pack o'na eto. So, gael pumpkin, gwisgo'r pen fi. Dwi'n mynd i trio neud y fel ma. Na, di ddim yn gweithio. Dwi'n mynd gallu gweld o'n. I'm pumpkin boy. I am a snow golem. Os dwi efo iron armor efo hwnna, swn i actually'n edrych oedd y snow golem. Os ni efo iron armor, achos efo pumpkin a iron armor wyn. Neu swn i'n gallu dau o hwnna. Deiad. Dwi'n angen bones. A wedyn bone meal. Dyn fydda troi hwn yn wyn. A troi hwn yn wyn. One just hyn yn angen yn wyn. A dwi'n mynd i'n edrych oedd snow golem. So, dwi'n rhoi bob dim yn chest gynta. Rhoi armor fi yn ôl ar. Dwi'n mynd i gysgu. Ges i mwy o iron episod dwytha hefyd. Ac fel ni fan na dim byd. Ges i dros yn flash cael o no, di'r cwl ddim gyd ddim gallu cael. Gennym ni splash, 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 ibl, obl, black, obl, ibl, obl, a, t. Chdi sy'n cael rotten flash. Mae'n rei bwyd gwell i chdi ta. Bwyd yma. Mae pawb wedi cael bwyd. Mae law chicken ma, achos nath o'n gadael fi cael bwyd. So mae'na creeper yma, na i trio lladd o i cael gunpowder. Hello creeper. Nes i ddim yn cael gunpowder o gwbl. Spiders yn handi. Un string arall wedyn fy'n rhaid i bo. A dwi'n angen flint. Creeper nid i fynd, please. Lladd spider, rei string i fi. 3 string. Sgynna fi stick. Oes, ond just un ddo. Dyna ddau ddim. Mr Birch Tree, gai wood, please. Diolch. Wan, dwi'n angen mynd i crafting table. Fama. Group crafting tables. Bone arrow. Dwi'n 2 string arall. Dwi'n isio neud fishing rod ddo. Ond dwi isio fish ddo. Dwi'n mynd i lladd mwy o spiders. Ond gyda i bone arrow. Efo arrow, dwi'n mynd golli mai ddo. Dwi'n meddwl yn chest.
yn tŷ mae o. Wan gyda fi bon aro a sod. Yn fam yma, gyda fi 7 aros. So wan rhaid seithi yn lle gorau mynd efo sod. A wedyn fyddai o fyddai'n gallu mynd I pysgota mwnco hefyd. So, hwnna oedd shot cyntaf fi. Wan, dwi'n mynd I chwilio am Spider neu shot ail ar Spider, Mr Spider. Does am Spider yn fama. Mr Spider, lle wyt ti? Gols dwi'n gallu eitio target fi. Lle mae baby zombie o blaen. Swn ddim yn hwnna di hitio o. Dwi'n mynd cael drws gwahan. Oce, ffoldio. Dwi'n mwy o wood. Odyn dwi'n mynd I weld os rhaid cael drws gwahanol. Mae yna ci ar y llw yna. Genna fi bones. So, ti eisiau dod I tŷ fi, ci? Please. Ti di tŷ fi. Genna fi ci arall. So, geith hwnna fod yn hunter efo fi. So, hunter dog di enw fo. Hunter the dog. Mae'n enw bach yn cute. So, os dwi'n rhoi hwnna. Dwi'n mynd I weld be mae jungle doors yn edrych yn dda. So, I dorri jungle wood a gella rhaid cael cocoa beans. Ac dwi isio hefyd fish I teimio cath sy'n y jungle biome fel arfer. So, mae cocoa beans fel arfer fatha edge o'r forest. Fatha hyn. Dwi'n edge o'r forest ar y funud, so dos am mynd I fod cocoa beans ar y goeden yma, swn i'n mynd dweud. Coeden mawr fel hwnna, mae ar fel arfer, ond yn jungle. So, ella fyddai'n mynd ar goll. Mae yna cocoa beans o fanna. Mae'n mynd I dorri heina, a wedyn fyddai'n angen wheat wedyn. Os gyda fi ddim wheat, fyddai'n gorfod mynd I no wheat. 2 dwi'n angen, a wedyn fyddai'n neud cookie. Faint o cookie ti cael? Ti'n gallu neud nhw fanna, so, wmbo. Dwi'n mynd I claimio the Mountain of Doom. Dwi'n mynd I alw'r mountain yma, achos mae yna cocoa beans a mae sugar and cookies. So, cocoa beans, Dwi'n mynd angen seeds. Hello, Miss Dookie. Okay, so, mae hwn fatha brown wool, so, gyd ti yma. O, mae efo brown collar, yay. Brown head na I alw fo. Na hunter di enw fo, achos mae'n hunter efo fi. Ti dwi'n hunter. Mae hunter yn dod. Dwi'n mynd I fatha bildio ship. Dim yn episod yma ddo, achos genna fi ddim amser. Wel, genna fi ond dwi eisiau neud cookies a bob dim fel yna. So, genna I mynodd neud o'n y episod yma. Na I eisiau neud fatha aeroplane. Hunter? Ti di fewn, Hunter? Ti di fewn? Di Hunter mynd I ddod? Hunter, lle wyt ti? Sit! Pwysio I fewn. Gyd I fynd at ffrindiau chdi. Wel, maen nhw'n mynd I fod yn ffrindiau chdi. Ond dim ffrindiau chdi ydyn nhw ar y funud achos ti'n mynd abod nhw. Ond gyd I dal dod ddo. Achos dwi'n mynd I adael chdi ar ben dy hun.
Ti'n dod? Na, dod. Ti'n misio dod i weld ffrindiau newydd? Dwi'n mynd i gorfod malu ffyrnus. Achos bod chdi misio dod. No. So push. Push, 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 push. A push. Yeah. Gwnewch ffeindio o Hunter, please. Diolch. Dwi'n hoffi pryd mae Hunter neu ffrindiau. Neu cwn neu ffrindiau. Gyda fi ddim digon o wheat o gwbl. Nope. Dwi'n mynd i... Gyda fi gwely extra. So gyda fi 1, 2, o... Gewch chi 3 rhannu gwely. So... Dwi'n mynd i... cael chest arall a llenwi y chest yna efo weapons a mae'n mynd i fod yn tower fi, top tower. Ond gyntaf dwi eisiau gwneud jungle door achos dwi wedi gweld un o blaen. So... a chest. Dwi'n angen sapling. Hwna'n chest, hwna'n chest. Awe. A wedyn nawn ni fatha neud door museum mewn episod arall. Dim episod yma. Fatha nawn ni spaceship. Ag episod nesa nawn ni spaceship. Ag episod wedyn nawn ni neud peth arall. Eisiau nofio fon. Episod wedyn nawn ni neud door museum. A nawn ni reid hwn a hein yn yno. A rhaid chi brynu drysa o'r door museum. A'r funud to fi di'r door museum. Does am lot i wneud efo. A wedyn just... Just... Na, dwi'n meddwl bod ni efo'r wood i gyd. Bod ni wedi cael bob un wood. A da ni fatha'n surrounded efo bob un biome. So, da ni'n fine. A da ni yn un o'n nhw. Da ni efo bob un wood. Ag... hunt... Dwi'n mynd i neud boots arall. So... Tyd yn ôl, cael. Bra. Bra. Diolch. Bra. Bra. I don't like cows anymore. They're being nasty. Be na i neud helmet ta. Actually, dwi'n mynd i neud boots i'r tower. Gyda fi ddigon. Helmet ta boots. Helmet ta boots. Gyda fi ddim leather helmet a dwi'n mynd i reid o'n lliw yna. Awesome. So dwi'n mynd i rei hwn ag mae'r wooden swords a'r boots yn... Na, mae'r wooden sword a'r chestplate yna, so mae'r helmet yn mynd yna hefyd. Fel yna, a wedyn wooden sword yn fanna ag hwnna yn fanna. Just in case pumpkin. Actually, os da ni'n gallu cael wy, rhaid ni pumpkin pie. Dwi'n mynd i gysgu. A wedyn, ella na i gychwyn ar spaceship. Na i gychwyn ar o. Na ddim gorffan o, na i gychwyn o. Mae'n rili cynnar yn y bora, so... Dwi'n mynd i neud... Actually, na i neud helicopter pad yn lle. A wedyn cael helicopter. Ac na i trio bildio rhan fwyaf hwnna'n episod yma. Dwi'm yn gwybod o. Na i trio gorffan y helicopter pad, ond dim gorffan y helicopter. Fydda i ddim yn gorffan o, definitely. Ond fydda i'n neud rhan fwyaf o. So, dwi'n mynd i hwnna, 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 hwnna. Dyn hwnna, mynd i fanna, hwnna, hwnna,
hwnna, hwnna, wedyn hwnna, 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 hwnna. A wedyn hwnna fel na. A wedyn na i neud hwnna fel na. A wedyn yn lle fatha helicopter pad iawn, na i neud rhyw fath o kind of diamond. Fel na. Mae kind of yn diamond, ond dim diamond ydi o. A wedyn na i neud helicopter enw weird looking helicopter. So fydd o fel ma. Efo hwnna fydd fatha'r peth am o'n landio efo. Fel na. Ond na i iwsio hwn. Fel na. Ag pistons fatha'r front. So na i neud dirt. Na, actually neith hwn. Yn fanna, a wedyn. Actually na, neith o ddim dirt wedyn. Wedyn torri hei, na. Dim fel na. Bad piston. Na, dim fel na. So na i dorri hwnna. Fel na. A wedyn fel na. Yep. Ond fyddai torri hwn. Ag hwn. A wedyn na i neud hwnna fanna. A na i dorri mwy o coed. Dwi jyst eisiau neud fatha tŷ weird. Wel, dim tŷ, helicopter weird. A wedyn na i fynd i ofyn fatha do museum os gai drws i reid i'r helicopter. Dwi'n eisiau drws i tŷ fi eto. So, na i fynd i museum wan. Ar ôl fi cael pot shops fi. Okay. Away we go. So, mae hwnna'n edrych yn oce. Diom yn dda. Mae'n oce ddo. Actually, nawn ni neud hwn yn wahanol. Nawn ni neud o fel na. A wedyn neud o'n fama hefyd. A wedyn nawn ni fatha reid y pistons ma un i fyny. So, na i rei hwnna nôl yna. Nes i'n trio torri fo. Yn lle cael traffath, na i neud hyn a wedyn pleisio hwn ar ben. Lle gael ni mwy o bloc. Dead. Fel na. A wedyn torri hwnna. Fel na. Na, dim fel na. Fyr arall. So kind of fel na. Ie, fel na. So dwi really neud helicopter stupid. Dio ddim yn helicopter da o gwbl. Na i rei crafting table ochr o, achos dwi'n neud loads o crafting tables, dwi'n gwybod hynna. Na i neud spruce stairs. Dwi'n 4 yn nhw. Dydw yn angen 4 yn nhw, ond na i gymryd 4 yn nhw. So na i rei hwnna fel na. A wedyn mae'n rhaid i ddod i fyny. A wedyn fel na. Dwi'n nôl mwy o pen. Sgynna fi definitely digon o lle. Dwi'n fatha, mae yna piggy fanna, dwi'n mynd i ladd hwnna. A wedyn, neu gario ymlaen efo helicopter, stupid fi. Dwi'n da neu helicopters os mae ar creative. Survival, os gyda fi'r blocks da, fyddai'n neud o, ond ar survival, dwi'n angen fflio bethau, bob dim fel na, i wneud helicopter. So, mae'n anodd wneud ar survival. A dwi yn gallu pigo ryw bloc dwi eisiau ar creative, ond yn lle ar survival,
dwyt ti ddim yn cael bigo bo rhyw bloc ti isio. Mae'n ar y fi'n bach yn fama. Dwi ddim yn cerio. Dwi'n mynd i fynd o yma, achos dwi eisiau cael ymlaen efo neibio o'n i'n neud. So dwi kind of yn stuck, so dwi'n mynd i just cael shovel fi a just digio fyny. Ac fama ma tŷ fi. So na i just cael loads mwy o hwn. Ac mynd yn ôl i'r peth helicopter. Actually, dwi'n mynd i ofyn am drws gen o'r Door Museum cynta, so Door Museum, please gai drws. Dim os dwi'n cael, ond jyst gofyn am drws. Gai, please. Gai siwr. Diolch. Mae 'na choices yma. Neu hwnna neu hwn. Dwi'n mynd i gymryd hwn. Os mae mwy helicopter. Na, mae mwy beth o ti. So, lle mae helicopter pads o'n? Fanna. Mae'r helicopter yn edrych bach yn braidd stupid. Dyna pam pethau stupid dwi'n neud. Gyda fi hwn o fama. Dwi'n rhaid y drws yn fanna, so agor drws a wedyn i fyny. Fydd na ddim lot o le yn hwn o gwbl. Ac dwi'n mynd i fatha do fel yma. Fydd o'n helicopter bach. Fydd o ddim yn fawr o gwbl. Dwi'n gwybod hynna. Ac wedyn bildio hwn allan dwi. So, dwi'n angen cefn yna. Dwi'n angen hwnna yn fanna. Tyn na i bildio o felna, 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 felna. Na, fydda i ddim ffitio pen fi trwy fanna. So, dwi'n mynd i bildio o felna'n lle. Dwi'n misio to, really, ond na i dal neud un. Helicopter wedi gorffan. Dwi'n meddwl. Ac dwi'n mynd i endio'r episod yn fama. So, ta.